sang aphat lake nitum autonomous state han hello to government pan kachetan la solo APSL seto long recap kita kroy krek usul tum kategorita han parang bomo yadi mana tum kroy ma long recap pepek kroy krek la sila so time sini tum non nanda che song bom lo non la bangso amas rally litum homosti sirke balong tapale LG pulo piri lada litum amreng long anang ke le bangke ni phi ani ke pachok lo la sila so ni bangke amreng ra phani li churung tum amreng ra phan churo kan tum bang hello ilitum pini ni phi ke plenar ni bangke ilitum CRPF la pen Assam Police tum pen ka chingbai bang chingbai ya plot tang lo de ilitum ke hai lo de ilitum ni thomang bo kadugo tale tum manan thegno lo rally ke damia pha ne hep di kupe ni tum hempet nei puke hang katara manta nang pahang long le de je pha CRPF tum pha Central Regiment Force tum pha nang toy sil tum nang pa pheri Elon Ferreira datang nang cisongsi pini amreng konstituensi nang palelo lason dak taksi nilitum rongkang dame palepo bit